siapa nang menulis surah Al-Hijr, ditulis surah nih, wa'allaqaha alaihi, dan mengalungkan atasnya. Imbah ditulis surah Al-Hijr tadi, ulah pabasal diulah, dikalungkan, atau bisa dimaknai dibawa kemana-mana. Itu artinya munang dikangkalongkan ini kan kemana-mana umpat, tapi kawisi pacol lah. Atau kada dikalungkan kawai tapi dibawa kemana-mana. Nah, dibuat misalnya di mana barang-barang di tempat nang aman, nang kada taduduki, mun pian membuat di dompet ketulahan, di tempat nang aman, di mana misalnya di tas atau di mana nang aman lah intinya tuh. Nah, apa padilatnya tuh? Yaksuru rizquhu, niscaya banyak oleh rajakinya. Nah, orang bisi ajimat gitu para jakian jar. Ulun kada suah belum nulis nah. Hendak kayak nulis kena, tapi ditulis lah, lain di fotokopi lain. Ini kenyamanan kira. Ditulis lain di fotokopi. Dan banyak jual belinya, maksudnya mun berjualan pamayuan, lakas laku, laris manis lawan orang-orangnya. Tuh ulun nambahilah. Jadi munnya berdagang ini patut benar nih dibuat di celengan dagang, dan senantiasa mencintai, menyukai akan dia nang menulis dan memakai surah Al-Hijr tadi, manusia-manusia. Jadi orang ketujuan lawan seorang, orang ketujuh melihat seorang, orang ketujuh jatuh cinta, suka melihat lawan kita berkat ada bisi ajimat surah Al-Hijr tadi. Nah, ini penting nih. Nyamun orang tuh sudah ketujuh lawan kita nyaman urusan, hendak berhutang nyaman, orang ketujuh. Hendak apa-apa aja masuk begawi nyaman, orang maras melihat. Orang aku jebusnya ketujuh, padahal persyaratannya kurang sedikit, kada apa-apa jebusnya, ku maklumi. Karena aku ketujuh melihat ikam, ku tarima ikam. Orang udah ketujuh yo. Nah itu. Sampai anak ditawarakan orang ke seorang. Orang ketujuh. Kawin ini akan 6 anak kami itu lah kasihan, kami mengasihan bener nah. Kawin ini akan lah kasih. Kada apa-apalah Jasidin jadinya nomor 3, kada apa-apa. Asal lawan pian. Hon, kayak itu untungnya ngisahkan nyaman menjalani ngaleh. Nah, ini padilat surah Al-Hijr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman 20. Suratun minal Quran, surah daripada Al-Quran yang bisa mendatangkan, yang bisa menjadi penyebab rajaki nyaman sampai ke kita. Suratul Hijr, surah Al-Hijr. Di juz berapa yuk surah Al-Hijr ya? Ada yang ingat lah? Surah Al-Hijr juz berapa? Muka Google los tumat lah. Nak ni Google dulu nah. Surah Al-Hijr. Al-Hijr. Berapa? Nomor berapa lah?
surah ke-15 dalam Al-Quran lah, surah nomor 15. Kada tahu juz berapa nah, kada soal cari tadi. Jumlah ayatnya 99. Surah Al-Hijr itu ayatnya 99 ayat. Man katabaha, siapa nang menulis surah Al-Hijr, ditulis surah nih, wa allaqaha alaihi, dan mengalungkan atasnya. Imbah ditulis surah Al-Hijr tadi, ulah pabasal. Diulah, dikalungkan, atau bisa dimaknai dibawa kemana-mana. Itu artinya munang dikangkalongkan ini kan kemana-mana umpat, tapi kawisi pacol lah. Atau kada dikalungkan kawai, tapi dibawa kemana-mana. Nah, dibuat misalnya di mana barang-barang di tempat nang aman, nang kada taduduki, mun pian membuat di dompet ketulahan, di tempat nang aman, di mana misalnya di tas atau di mana nang aman lah intinya tuh. Nah, apa padilatnya tuh? Yaksuru rizquhu, niscaya banyak oleh rajakinya. Nah, orang bisi ajimat gitu para jakian jar. Ulun kada suah belum nulis nah. Hendak kayak nulis kena, tapi ditulis lah, lain di fotokopi lain. Ini kenyamanan kena. Ditulis lain di fotokopi. Wa bai'uhu, dan banyak jual belinya, maksudnya mun bajualan pamayuan, lakas laku, laris manis lawan orang-orangnya. Tuh ulun nambahilah. Jadi munnya berdagang ini patut bener nih dibuat di celengan dagang, patut bener gini. Wa yuhibbuhun nasu biiznillahi, dan senantiasa mencintai, menyukai akan dia nang menulis dan memakai surah Al-Hijr tadi, manusia-manusia. Jadi orang ketujuan lawan seorang, orang ketujuh melihat seorang, orang ketujuh jatuh cinta, suka melihat lawan kita, berkat ada bisi ajimat surah Al-Hijr tadi. Nah, ini penting nih. Nyamun orang tuh sudah ketujuh lawan kita nyaman urusan, ndak berhutang nyaman, orang ketujuh. Hendak apa-apa aja masuk begawi nyaman, orang maras melihat orang aku jebusnya ketujuh, padahal persyaratannya kurang sedikit, kada apa-apa jebusnya ku maklumi, karena aku ketujuh melihat ikam ku tarima ikam. Orang udah ketujuh yo. Nah itu sampai anak ditawarakan orang ke seorang, orang ketujuh, kawin ni akan 6 anak kami itu lah kasih kami mengasihan bener nah, kawin ni akan lah kasih, kada apa-apalah jasidin jadinya nomor 3, kada apa-apa asal lawan pian hon kayak itu. Untungnya ngisahkan nyaman menjalani ngaleh. Nah, ini padilat surah Al-Hijr, cari ikena di Quran tuh lah, juz berapa ya lah, juz 14 kuro, juz 14 surah Al-Hijr, jumlah ayatnya 99. Tulis di kertas, hanya repian bawa kemana-mana, insyaallah para jakian laris manis, mun bedagang orang ketujuan lawan kita. Nah, ini diberikan resep oleh seorang wali Allah nang mengarang kitab ini. Dah terus Suratul Adiyat, surah Al-Adiyat, wal adiyati dhabha fal muriyati qadha, itu Al-Adiyat. Bila betamat tak baca itu tak.
Man kana bihi waj'ul yadain awil kabid. Man kana, siapa yang ada ia, waj'ul yadain. Man kana bihi waj'ul yadain, siapa nang adalah inya ini waj'ul yadain, berisi penyakit tangan. Tangan rinyut-rinyut kah, tangan apakah, berpenyakit nih di tangan nih. Awil kabid, atau berpenyakit di dalam hati. Maksudnya nih hati pang, liper kah? Orangnya nang penyakit hati itu apa? Liper lah. Berisi penyakit di tangan, berisi penyakit di hati. Fakatabaha, maka menulis inya akan surah Al-Adiyat itu fi ina'in jadidin, pada wadah nang hanyar. Misalnya di piring tapi hanyar tukar, puga, wadah puga. Summa, kemudian mahaha, menghapus akan dia, bima'il mator, dengan banyu hujan. Tulis surah Al-Adiyat di piring misalnya, tapi piring itu hanyar ditukar. Tulis surah Al-Adiyatnya lalu dihapus pakai banyu, tapi banyunya banyu hujan. Manana itu langsung ke wadah, jangan karena bubungan, jangan karena hatap, langsung dari langit turun ke gayung di tanah. Nah, dengan banyu ini kita menghapus tulisan surah itu tadi. Wa ja'ala fihi, dan menjadikanlah ia padanya qalilan, sedikit, minas sukari, daripada gula. Dibuati gula sedikit di piring tadi, nang banyu batulisan tadi dihapus, tulisannya pakai banyu, lalu dibuati gula sedikit aja. Wa syaribahu, dan meminum akan dia berapa hari? Salasata ayyamin, 3 hari. Tulis surah Al-Adiyat di wadah nang hanyar, lalu dihapus pakai banyu hujan, dibuati gula, diseduh, diharu. Wasyaribahu, lalu diminum, salasata ayyam, 3 hari berturut-turut. Bari'a, niscaya ampeh. Buri'a, niscaya disembuhkan penyakit tangan, penyakit hati. Nih cara menyembuhkannya dengan cara ini tadi. 3 hari minumlah. Kalau kayak ada tangan nang karunyutan, tuhok mailai umangan atau asak, mamacak di pehomaan, hadangi hari hujan bang, hanyar kau mau ulah nek, maka hari ada hujan lagi. Sebuah aja piringnya. Jadi mahapusnya tadi pakai banyu hujan. Ulun kadawani menyuruh banyu nang lain karena suruhannya di sini kayak itu pakai banyu hujan. Jadi turuti aja resep dari sidin. Mun tangan ada penyakit, rinyut-rinyut atau apa, tangan nih sakit, atau tangan kada kau bergerak lagi, stroke misalnya. Nah, termasuk kan penyakit di tangan atau penyakit di dalam hati sini. Ada penyakit. Tulis saja, cari piring putih, hanyar tukar, barasihi piringnya, dibarasi-barasih, tulis pakai spidol. Wal adiyati dhabahan fal muriyati qadahan fal mughirati subha fa atharna bihi naqan fa wasatna bihi jam'a innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika lasyahid wa innahu li hubbil khairi lasyadid afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idzil lakhabir. Tulis di piring,
hapus pakai banyu hujan. Sudah ada tahapus, buat gula dikit, haru lagi. Minum 3 hari berturut-turut. Ulah kayak itu 3 hari berturut-turut. Insya Allah disembuhkan Jarsiden. Nah, ada dapat resep. Kada mengarado, ada kitabnya ngarannya. Wa man qara'aha fi dhiqi 'aishin. Siapa yang membacanya, siapa yang membaca surah Al-Adiyat itu tadi, fi dhiqi 'aishin, pada kesempitan hidup. Orang ini hidup susah, orang ini hidup kada tapi barajaki, baca surah Al-Adiyat. Nah itu tadi, surah tadi baca, razaqahullahu min haitsu la yahtasib, niscaya memberikan rajaki akan dia oleh Allah daripada sekira-kira yang tidak mengetahui, tidak menduga-duga oleh ia. Nah dari jalan nang kada diduga-duga. Orang ini susah kada panduitan, baca aja surah Al-Adiyat. Apabila bacanya guru jar, mun kada dipadahi waktunya itu artinya tasarah saurang. Nah jangan tapi nitilan bertetakon. Orang kada madahkan waktunya berarti tasarah. Apabila nyaman baca berkat surah Al-Adiyat, mudahan panduitan. Berkat surah Al-Adiyat, mudahan para jakian. Ini Jasidin tadi Tuhan maulahkan rajaki nang kada dikira-kira. Nah, itu. Kemudian suratul Qari'ah, surah Al-Qari'ah. Beiringan aja gini, Al-Adiyat di atasnya, Al-Qari'ah di bawahnya. Min khawasiha, sebagian daripada keutamaannya, keutamaan surah Al-Qari'ah itu, anna qari'aha, sesungguhnya orang yang membacanya, yathqulu mizanuhu, barat timbangannya. Ini salah satu surah yang akan memberati timbangan kita pada hari kiamat. Wa kadza, dan demikian pula man qara'aha, siapa yang membacanya, wa huwa mu'sirun, sedangkan ia dalam keadaan susah, dalam keadaan sulit, atahullahur rizqa min haitsu la yahtasib, niscaya mendatangkan akan dia oleh Allah akan rizki-rizki daripada jalan yang tidak terduga-duga. Orang kesusahan, orang kada panduitan, baca surah Al-Qari'ah, insya Allah para jakian. Gandeng aja dua ranai, Al-Adiyat dibaca, Al-Qari'ah dibaca juga supaya para jakian. Suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil, itu mukaannya lah. Suratul Muzammil. Fi kitabi Bughyatil Muhtaj, dalam kitab Bughyatul Muhtaj, man arada, siapa nang hendak, an, bahwa, yaron nabiyya, yaron nabiyya itu mu'tal akhir, jadi kada dibaca yaria, kada tatap yaro bacaannya, walaupun dimasuki oleh amil nasab an yaro, jadi anunya batakdir tak takdir. An yaron nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwa ia ingin melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, falyaqra'ha, maka hendaklah ia membaca surah Muzammil tadi, ihda wa arba'ina marrah, 41 kali, 41 kali bulik membacanya. Fayarahu albattata, maka niscaya melihat akan Nabi secara pasti. Jadi salah satu amalan
supaya kawa kita ini melihat Nabi Muhammad, amalannya membaca surah Al-Muzammil 41 kali. 41 kali bulik lah. Ayyuhal muslimun, kita hidup di dunia ini umur terbatas. Dan salah satu kunci agar kita bisa mendapatkan mati husnul khotimah itu ialah selama hidup ini pernah melihat Nabi. Pernah melihat Nabi, walau hanya di dalam mimpi. Sesuai dengan dalil, Nabi pernah bersabda, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadhah. Siapa jar Nabi nang suah bemimpi melihat aku, maka inya pacang melihat aku di alam nyata. Maksudnya yaqadhah itu apabila dijelaskan oleh Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih, kata beliau, yaqadhah itu inda sakaratil maut, ketika kita hendak mati. Pas kita hendak mati, di situ kita melihat Nabi. Pas kita sakarat, Nabi datang. Secara nampak kita melihat Nabi. Nah, sekarang kita alih pembicaraan secara kebiasaan. Bila orang hendak mati waktu sakarat itu pasti diganggu oleh banyak syaitan. Ya kah? Kayak itu kita rajin dipadahi. Bila orang sakarat itu syaitan datang menunti. Godaan terakhir daripada syaitan kepada ini orang. Godaan terakhir. Bila inya tak umpat syaitan, menang bujur syaitan di situ. Maka syaitan datang dengan banyaknya menggoda orang nah hendak mati ini. Berat pertempurannya nih. Berat benar saat itu. Tapi kalau kita pernah mimpi bertemuan Nabi, pernah mimpi berdapat Nabi, Nabi akan datang ketika kita sakarat. Mun Nabi datang, syaitan pasti berjauh. Pasti pian. Jangankan Nabi Muhammad, murid Nabi, sahabat Nabi, syaitan kadawani bertamuan. Sayyidina Umar. Syaitan bila melihat Sayyidina Umar berjalan di kanan, syaitan ke kiri. Kadawani tetamu. Jagau Sayyidina Umar. Itu hanya sahabat Nabi. Itu hanya murid Nabi. Apalagi nabinya. Mana wani syaitan baparak. Berarti kalau Nabi memaraki kita waktu sakarat, syaitan berjauh. Amun syaitan berjauh, maka insya Allah orang ini dipastikan husnul khotimah. Lalu Jarsidin tarik kesimpulan, orang nang suah tamimpi Nabi pertanda insya Allah mati dalam keadaan husnul khotimah. Nah maka pasang dalam hati kita masing-masing, ya Allah jangan pian ambil nyawa ulun kecuali ulun sudah tamimpi Nabi Muhammad. Ayo biar sekali seumur hidup, biar sekali, karena ini modal keberuntungan kita. Dan kada mudah tamimpi Nabi itu, kada mudah lapah, apalagi banyak gawian kita nang menentang dengan perbuatan Nabi, kada sesuai dengan sunnah Nabi, jelas lapah banget kita hendak tetamu. Nah maka suatu keberuntungan mun kita hidup ini suah tamimpi Nabi. Biasanya orang tamimpi Nabi itu ada nang kada langsung tatamu Nabi, rancak tatamu khalifahnya Nabi. Tamimpi tatamu Habib Abu Bakar Gresik, tamimpi tatamu Habib Soleh Tanggul, tamimpi tatamu Habib Abdul Qadir Jeddah, tamimpi tatamu Said Muhammad Al-Maliki, tamimpi tatamu Habib Omar bin Hafid,
tamimpi tatamu datuk kalampayan, tamimpi tatamu abah guru sekumpul. Biasanya awal-awal tuh kayak itu dulu. Model kayak itu, rancak tamimpi nang baik-baik, tamimpi ulama, tamimpi wali-wali. Ini iklan pertama sebelum memasuki puncaknya. Ya kayak itu dulu. Istralnya jorang bahari. Nang pemanasannya. Wali-walinya dulu nang cungol. Kainanya katutuhukan muncul nang aslinya. Indungnya wali, indungnya nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebagian murid-murid itu yang ta'alluq hatinya kepada gurunya kuat, rancak tamimpi Rasulullah, tapi sebelum mimpi Nabi nang rancak dilihat muha paguruan seorang guru haja nang becungol dalam mimpi itu. Guru becungol. Artinya orang ini sudah masuk ikatan batinnya kuat dengan gurunya. Pas sudah itu kaina diperkenankanlah masuk ke hadratur Rasul. Tamimpi akhirnya berdapat Nabi Muhammad. Nah, di samping itu ikhtiar kita supaya tamimpi Nabi. Di sini Habib Sa'ad memberikan amalan, mengambil dalam kitab Bughyatul Muhtaj, kata beliau baca surah Al-Muzammil 41 kali. Insya Allah pacang tatamu Nabi, tamimpi Nabi. Ada lagi di dalam pendapat yang lain membaca surah Al-Kautsar tapi 1000 kali. Hendak guring baca Al-Kautsar. Kelas-kelas kita nih kira-kira tadahulu guring pada tuntung Al-Kautsarnya. Ini supaya lakas tamimpi Nabi. Ada juga pernah ijazah yang kita dapat dan kita diperkenankan memberikan ijazah ini kepada siapapun. Dari Al-Habib Salim bin Abdurrahman bin Syahab, salah satu murid Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki, dan beliau kawan akrab dengan Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Beliau menukil dari amaliyahnya Al-Imam Asy-Syadili. Kata beliau, siapa nang hendak guring bersuci, kemudian membaca bacaan doa yang lain. Apa kebiasaan pian baca aja dulu hendak guring tuh. Bismillahirrahmanirrahim, ahya wa amut, ayat kursi, amanar rasul, qul huwallahu ahad. Misalnya pian mahir baca tabarak dulu. Mbah itu baca tasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar dan seterusnya. Apa kebiasaan pian hendak guring? Baca aja dulu, habiskan. Terakhir tutup dengan bacaan A'udzu billahi minasyaitonir rajim 5 kali. 5 kali bulik A'udzu billahi minasyaitonir rajimnya. Bismillahirrahmanirrahim 5 kali. Hanya membaca Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad arini wajha Sayyidina Muhammad halan wa ma'alan 1 kali. Guring ya lagi. Itu dibaca aja sirin kapanpun kita hendak guring. Suatu saat kalau kita rutin membaca itu apabila kita hendak guring, ada di antara guring-guring kita tadi nang diberikan Allah hadiah, didatangi oleh Nabi Muhammad SAW. Maka apabila Nabi datang dalam mimpi itu pasti bujur. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, kata Nabi. Siapa yang melihat aku di dalam guring berarti bujur itu aku. Fa inna syaitana la yatamassalu bi. Syaitan kada kawa menyerupai aku. Maka siapa yang melihat Nabi berarti itu bujur. Dalam mimpi itu Nabi. Nah, kadada itu mimpi dari syaitan tuh kadada. Apa aja nanti dihabarkan Nabi di mimpi itu bujur tuh.
Ikam jan Nabi babini ke anjir sana, pal satu membulau, cari bini di situ. Nabi nyuruh babini ke situ. Jangan mencari ke banjar pian. Karena Nabi sudah nyuruh, itu pasti bujur. Atau orang diberi isyarat oleh Nabi. Banyak ulama-ulama kita tuh tak mimpi Nabi diberikan isyarat. Melihat si ulama ini di higa rumahnya itu hibak lawan cahaya. Misalnya nih ulama nih melihat, bisa jadi itu isyarat dari Nabi, di seputaran rumah si ulama ini akan menjadi majelis besar di kemudian hari, diliputi oleh cahaya, maksudnya cahaya ilmu. Bisa nangka itu maknanya. Dulu tuh Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, sebelum beliau mendirikan Pondok Dalwa, itu beliau mimpi bertemu Nabi Muhammad. Dalam mimpinya Nabi kita memberikan jam tangan kepada Abuya. Abuya Habib Hasan diberikan jam tangan oleh Nabi. Nabi Muhammad bawa jam tangan diberikan kepada Abuya Habib Hasan. Habib Hasan bingung, apa artinya nih? Lalu mimpi ini ditakunkan Sidin lawan paguruan Sidin, yaitu Al-Muhaddis Profesor Dr. Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki di Mekah. Abuya, saya mimpi diberikan Rasulullah jam tangan. Apa gerangan arti mimpi tersebut? Maka Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki menjawab, wahai Hasan, ente nanti akan punya pondok besar. Tinggal menunggu waktunya, ente akan memiliki pondok besar. Sebelum beliau batajak pondok, tiba-tiba ada jalannya. Jalannya tuh nampak ada orang sugih hendak bawa kop tanah mendatangi Kiai Humaidi di Jawa situ. Kiai Humaidi diamanati tanah ini tolong diolahkan pesantren. Di apa ngarannya, tidak langsung diterima oleh Kiai Humaidi. Ujar Kiai Humaidi, aku siap menerima, tapi aku minta pendapat dulu dengan Kiai Hamid Pasuruan. Tulaklah Kiai Humaidi ke wadah Kiai Hamid. Sampai di rumah Kiai Hamid dikisahkan, ini ada orang hendak mau unjuki tanah, nyuruh maulah pondok, cocok hajakah gesan ulun kadakah? Apa jawaban Kiai Hamid? Seorang wali nang ahli kasyaf langsung menjawab nang ini, tanah itu wahai Kiai Humaidi tidak akan kuat engkau memegangnya. Tanah itu akan kuat dipegang kalau jadi pondok pesantren oleh keturunan Nabi Muhammad. Bilanya Habib nang mendapatkan tanah itu kuat toh. Kiai Humaidi ngaran diucapi Kiai Hamid kayak itu, kada jadi ya mengambil tanah tadi. Karena ini wali besar nang memberikan isyarat ini. Kiai Humaidi inilah kemudian maunjuk lawan Habib Hasan bin Ahmad Baharun oleh Abuya. Kemudian didirikanlah pondok pesantren tersebut. Peletakan batu pertamanya diletakkan oleh Sayyid Muhammad Al-Maliki. Sekarang kita bisa melihat Pondok Dalwa, pondok nomor 1 terlengkap, termewah, termegah di Provinsi Jawa Timur. Santrinya Masya Allah belasan ribu. Yang dibatasi kemarin kata Habib Segaf, santri diterima cuma sampai 2.500, yang masuk 2.700. Jadi harus membangun lagi pondok Dalwa ini, diperluas lagi. Masya Allah pondoknya mewah, bangunannya Masya Allah, bersih lingkungannya, ada apa ngarannya di sana, ada supermarketnya, ada mallnya, ada restorannya, ada hotelnya, lengkap di situ fasilitasnya. Ketahuilah bahwa keberhasilan pondok itu diawali daripada isyarat Nabi Muhammad memberikan jam tangan kepada Abuya Habib Hasan Baharun. Nah kayak itu ulama-ulama bahari itulah. Jadi hendak maulah tuh kada nang bararamang. Kalau nyabar rambang tuh ngalih
asal-asalan aja. Tapi kalau orang dapat isyarat tuh wani sidin nang yakinnya tuh menjalankan tuh wani karena isyarat. Kita ada punya guru seorang Habib, ketika bangunan majelisnya awal-awal dibangun, majelis itu sudah menelan berapa ratus juta. Sempat pembangunan itu model kayak sedikit ada masalah macet sedikit, ya biasalah dalam masa-masa berjuang. Sampai sidin mau ucapi ulun kayak ini nah, majelis itu belum tuntong, masih pondasi, bangun sudah, cuman kada kau melanjutakan, ada macet dikit. Sidin bu ucapan ulun gini, ya Norjar, kalau majelis yang ana bangun ini tidak akan jadi, kalau majelis yang ana dirikan ini tidak jadi, nanti kalau ana mati ente tolong kamihi kuburan ana. Dalam hati ulun biar kada jadi gendawan ija mangamihe. Tapi dengan yakinnya sidin bu ucap kayak itu nah, dengan yakinnya mun majelis ni kada jadi kamihi kuburan kok. Subhanallah, ucapan itu diucapkan oleh beliau ketika pondasi hanyar majelis itu berpondasi. Sekarang majelisnya sudah mewah, megah, majelisnya dihadiri puluhan ribu manusia. Ayo, itu masih sedikit orangnya, masih sedikit nama ngaji di situ, kada banyak belum, kada sebanyak kayak nang ada wahini. Wani sidin mau ucapin nang gitu, mun majelis ni kada jadi kamihi kuburanku. Ulun yakin sidin berucap nangka itu berarti dapat isyarat. Isyarat artinya ikam ulah majelis. Kayak itu, bemung kayak kita. Wah ini lah berucap kayak itu. Aku mun majelisku ni kada jadi kena jajak hak kuburanku. Kira ada wani kita busia. Baya imbah mau ucap pas kada jadi. Pada rame orang melincai lagi. Nah, tuh jadi ulama-ulama kita tuh masya Allah lah. Tubuhan sidin tuh dapat isyarat. Nah kalau kita kada kawa mahadang isyarat Rasulullah, kada dapat langsung isyarat dari Nabi, minimal dapat isyarat dari guru kita. Itu minimal benar. Dulu pernah, ini salah satu kekasyapan abah guru sekumpul lah. Ulun langsung dikesahkan. Ini mohon maaf guru wae nah ngisahkan pian di caramah, mudahan pian himong aja nah tak kisahkan pian guru wae. Ulun minta rela. Dulu di Kulur itu kada ada majelis ganal, ada orang belajaran saikit. Lalu guru Kulur nih, guru Ahmad Barmawi rantau nih datang ke wadah guru betakun kayak apa mestinya ke depannya. Jadi jar guru Ahmad ngesahakan wan ulun, lawas guru sakumpul tuh beranai sidin. Bah tuh lalu berucap banyakilah kena aja salonnya aja. Padahal orangnya nama ngaji waktu itu dikit banget. Tapi guru sakumpul berucap banyaki salonnya. Ini isyarat ngarannya nih. Banyaki salonnya, sedangkan nama ngaji saat itu adalah ke orang 5 sampai 10-an hanyar. Tapi jar guru sakumpul banyaki salonnya. Lihat kenyataannya wayah ini nah, Kulur itu ribuan manusianya nang hadir setiap pagi Ahad. Masya Allah, itu isyarat dari guru yang sudah hatinya tersambung koneksi dengan Nabi Muhammad SAW. Nah itu, Masya Allah benar lah. Paling kada kita mahadang isyarat itu. Nah jangan bisa-bisa kita saurang, jangan kita hadangi isyarat paguruan kita. Udah. Nah jadi apa ngarannya di sini tadi sidin memberikan amalan supaya melihat Nabi baca surah Al-Muzammil 41 kali. Banyak lagi amalan yang lainnya, tinggal ma'amalakan aja. Intinya kita berdoa barakat orang-orang soleh, barakat guru-guru kita, barakat hadir majelis rancak, mudahan kita lakas tamimpi Nabi Muhammad.
Waman admana qiraataha, siapa nang mendawamkan, merutinkan membacanya, wassa'allahu alaihi fir rizq, niscaya meluaskan oleh Allah Ta'ala atasnya pada urusan rajaki. Jadi siapa yang membaca surah Al-Muzammil, rajakinya pacang baluas. Nah itu Suratul Qadar, pulang surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Man qara'aha amamal hajati, siapa yang membaca surah Al-Qadar amamal hajati, ketika menghadapi keperluan, ada sesuatu yang sangat kita perlukan, raja'a masruron, niscaya kembali dalam keadaan himung, gembira, biqadaiha, dengan tercapainya hajat tadi. Jadi kita nih misalnya ada hajat, apa hajat kita nih contohnya, hendak berdatang, misal tarima orang gak kada kah, tarima orang gak kada kah, hendak tulak tuh inna anzalna baca hula, nah yang katakan tak iya hendak ada tarima orang berdatang ngalih. Atau hendak melamar gawian, pas melamar mendatangi bos, baca dulu inna anzalna nih. Pas turun pada rumah, tuntung baca doa rumah, keluar rumah bismillah tawakkaltu 'alallah dan seterusnya, baca inna anzalna. Nah, supaya hajat kita itu kabul. Jadi ada keperluan apa, baca inna anzalna nih. Hajat apapun kita baca inna anzalna dulu, insyaallah kabul hajat itu. Waman qara'aha ba'dal faridati marratan wahidatan, siapa yang membaca inna anzalna imbah sumbah yang fardu marratan wahidatan, sekali aja, sarafallahu anhul humuma wal ahzana, niscaya menolakkan oleh Allah Ta'ala daripada inya al humum wal ahzan, duka cita dan sedih. Tiap tuntung sembahyang baca inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai habis sekali. Ini menolak supaya hati kita kada galau, menolak hati kita supaya kada mau, menolak hati kita supaya kada sadih, himung aja hati. Amalannya tuntung sembahyang baca inna anzalna. Nah, ingatakan tak? Wa yurisul barakata fil bait, dan mewariskan keberkahan pada rumah. Orang narancak mengamalkan inna anzalna ini, imbah sembahyang rumahnya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mun rumah itu berberkat, rajaki nyaman naik. Mun rumahnya kada berberkat, ya panyialan. Bila ada orang berbagi zakat, seorang dadaan di rumah. Bila ada orang besaruan, seorang kemanaan kah tulakan, hingga luput terus. Bila ada orang berbagi-bagi napakah diliung orang, karena bila ada orang kamalingan kana terus. Ini karena rumah panyialan. Nah supaya rumah kita berberkat, amalkan tiap tuntung sembahyang baca inna anzalna tadi. Nah termasuk padilat inna anzalna ini, bila kita membacai kakanakan halus, pingkuti kepalanya pakai tangan kanan, nah japai kepalanya tuh, nang kakanakan halus kayak ini, nang bayi kah, nang SD kah, nang TK, nah japai di kepalanya baca inna anzalnahu fi lailatul qadar sampai habis. Maka ini menjadi benteng, menjadi penghalang supaya inya kada bazina. Nah itu bagus benar. Jadi guru-guru kita, banyak habaib kita, bila orang minta japaikan kepala anaknya, nang dibacai sidin inna anzalna. Tujuannya supaya apa? Kakanak ini kada bazina. Nah itu. Mun urang bahari mana tak tangking pusat inna anzalna juga. Ya kan kakanak tuh lahir panjang loh tangking pusatnya. Jadi ditatak. Baca bidan nih pasti baca inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar
Lailatul Qadri khairum min alfisyahr. Bila nangar alpisah tatak sidin, mamisah aja sidin. Orang Bahari nangar alfisyahr, langsung tes tatak, sambung ya lagi sampai hatta matla'il fajr. Kayak itu orang mana tak tangking pusat. Lalu tangking pusat tadi dibuat dalam kakapit. Nah, mbah itu hanya dipatak. Iyalah orang Bahari kayak itu. Kayak nama matak nih macam-macam pulang orang Bahari. Macam-macam bahkan ada nang artinya maandaki pulpen, maandaki kertas, supaya kaina bila ganal cangkal belajar. Kada marumus buntut pang. Kena dilampui le, ada nama lampui nang papatakan itu tadi tah tambuni dilampui orang. Nah, itu biasa kita malah apalagi bukan Jawa aja enggak banyak beneran anuannya. Ada nang kata-katanya tuh dipasani rajin, dipasani. Napa-napakah? Hei si jabang bayi, ojo sing sugih tangis. Jangan banyak nangis kayak itu, ojo. Orang Jawa kayak itu. Nggih, nggih. Nah, disahutakan nggih. Ojo. Dalam setiap urusan ojo kesusu, nggih, nggih. Ojo kesusu. Jangan terburu-buru, artinya ojo kesusu. Wadah kita ojo kesusu bahaya. Allah. Nah itu surah Inna Anzalna. Ada juga ulun pernah tatamu bila kada khilaf Inna Anzalna itu dibacakan di bila nukar baju hanyar. Jadi sebelum pakai baju hanyar, Inna Anzalna tadi dibacakan di banyu tiope perciki. Nah baju hanyar di perciki, ditungkalik. Nah tampung tawar, apa tampung tawar tapi pakai tangan. Kacau banyu tadi, baca Inna Anzalna dulu. Nah hanyar perciki ke baju hanyar tukar, baju ini hanyar tukar. Nah tak perciki. Apa padilatnya? Selama baju itu masih ada, orang ini para jakian. Nah ingat akan bila nukar baju hanyar, esok nukar baju. Baca Inna Anzalna perciki itu. Selama baju itu masih ada, orang itu para jakian. Udah, terus sedikit gini. Suratu Quraisy, surah Al-Quraisy pulang. Li'ila fi Quraisy, surah Al-Quraisy. Man qara'aha, siapa nang membacanya, membaca surah Al-Quraisy itu, zalahammuh, hilang sakit hatinya. Bagus baca Al-Quraisy ini supaya hilang penyakit galau. Wa huznuh, sadihnya hilang juga. Wa waswasatuh, waswasnya hilang juga. Amalan supaya menghilangkan hati, jangan galau, jangan sadih, jangan waswis. Amalannya baca li'ila fi Quraisy sampai habis. Wa man qara'aha ala mat'umin, siapa nang membacanya di atas makanan nang dimakan. Makanan ini ada, kita baca li'ila fi Quraisy, azhaballahu madarratahu, niscaya menghilangkan oleh Allah Ta'ala akan mudarat makanan itu. Makanan tuh bilang rata-rata bisi mudarat. Kebanyakan nasi kancing manis naik, kebanyakan gula naik juga, kebanyakan makan kambing darah bermasalah, kebanyakan makan ayam daging kolesterol pulang, kebanyakan makan pucuk memucuk asam urat, apalagi kita makan pucuk masigit makin sakit lagi pian. Makan pucuk memucuk nih asam urat. Sekira-kira makanan tadi jangan jadi penyakit lawan kita, maka dibacai li'ila fi Quraisy. Bagus kita
Pas menghadapi makanan tuh bacai, nah dihambus-hambus sedikit kayak itu. Atau imbah makan, bisa juga liila fi Quraisynnya imbah makan. Mbah tuntong alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin, baca liila fi Quraisy sampai habis. Wa amina minal khaufi wal faqri, dan nang membaca liila fi Quraisyin aman daripada rasa takut dan kepakiran. Orang nang membaca liila fi Quraisyin kada pacang takutan, kada pacang miskin. Wa kufiya, dan dicukupkan syarrul asyrari wa kaiduhum, dan dicukupkan kejahatan, segala macam kejahatan dan tipu daya mereka. Artinya orang yang membaca liila fi Quraisyin akan diselamatkan daripada berbagai macam tipu daya kejahatan. Nah ini bagus diamalkan. Jadi intinya sehari itu napa yuk, jangan kadada bacaan Quran kayak itu nah, barang nah handap-handapnya nih pian amalkan supaya para jakian hati jangan galau, jangan sadih. Mbah itu jangan karena mudarat, jangan karena racun. Baca aja mulai al-adiyat tadi, al-qari'ah, inna anzalna, mbah itu liila fi Quraisyin. Baca aja hari-hari dijadikan wirid. Sekira-kira tak amalakan berataan. Terus sedikit gini. Suratu Yasin pulang. Surah Yasin. Fafil hadis Yasin 5 quri'at lah. Surah Yasin itu sesuai dengan apa yang diniatkan si pembacanya. Nah membaca Yasin niatnya hendak apa? Insyaallah kabul. Wa hadis disebut dalam hadis Yasin qalbul Quran. Yasin itu hatinya Quran. Quran 30 juz. Surah pemulaan di Quran Fatihah itu ummul Quran, umanya Quran. Nisful Quran wal yatalattaf, itu nisful Quran, pertengahan Al-Quran, persis tengah-tengahnya Al-Quran. Wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahada, itu nisful Quran. Adapun qalbul Quran surah Yasin, hatinya Quran surah Yasin. Artinya ini surah yang paling inti paribahasanya tuh nah. Hatinya yo, hatinya Quran surah Yasin. Fala tada' qira'ataha walau marratan, maka jangan engkau meninggalkan membaca Yasin walaupun cuma sekali. Kulla yaumin, setiap hari jangan tak tinggal membaca Yasin sampai habis maksudnya lah. Kadang Yasin sadaqallahul azim. Lalu pemalar habiskan sampai malakutukul li syai' wa ilaihi turja'un, habiskan sehari. Biniyati ghinal qalbi au ghairi, dengan niat ghinal qalbi, sugih hati, atau nang lainnya niatnya terserah hai. Tapi na nyaman jasidin ghinal qalbi, hati ini merasa sugih, merasa cukup. Orang nang hidup merasa cukup itu sugih. Orang Amerika itu pian geleng-geleng kepala mendengar kita nih berpenghasilan sebulan berapa. Kenapa? Di Amerika penghasilan sekelas orang yang sebulan hasil duitnya 3 juta 4 juta, itu di Amerika kada ada apa-apanya. Makanya orang Amerika ini bingung, kok bisa orang Indonesia hidup gaji kada jelas. Bujur kada? Gajinya kada jelas, kita ini kada jelas. Berapa omset kita sebulan? Kada jelas lalu. Mun orang betakon berapa gaji pian sebulan? Kada kawa ditebak. Inya rahatan rame bajualan banyak bekukut. Rahatan Hawaii sedikit kukutan. Orang Amerika tuh geleng-geleng kepala. Bisanya orang Indonesia hidup dengan duit nang kayak itu. Orang Amerika tuh banyak-banyak sebulan. Berapa ribu dolar penghasilan inya sebulan, dibanding duit kita ada apa-apanya. $1 Amerika itu duit kita
kurang lebih 15 ribuan atau bahkan lebih. 15 ribu duit kita, duit mereka cuma $1. Bayangkan mun gaji buhannya ribuan dolar, berapa duit kita? Ayo $1.000 berapa rupiah ya? Mun 15 ribu kali 1.000 berapa? 15 apa? 15 ribu kali 1.000 15 juta. Bujur 15 juta. Amun gaji buhannya $1.000 aja 15 juta duit kita. Tapi buhannya 1.000 di sana kada papanya. Orang hasilnya ada yang berapa puluh ribu, berapa ratus ribu dolar sebulan. Makanya orang Indonesia nih ditawakannya. Bahleh jar. Kayak itu sebulan kayak apa makannya, kayak apa minumnya, kayak apa batu tukar bajunya. Tapi lihat, keberkahan menyertai kita. Walaupun gaji kada jelas, kawah aja maulah rumah. Walaupun duitnya kada jelas juga, berapa pacang beulihan, kawah aja kawin. Kawah aja menukar asam bawang, minyak lamak, galapung gula, kawah aja nukar kulkas, mesin cuci, rice cooker, dispenser, komputer. Habis saya kawah ditukar berataan nya wah ini hujungnya berataan. Vacuum cleaner, rice cooker, blender, dispenser, komputer, apa lagi tak berataan hujungnya. Kawah aja nukar, bingung orang. Artinya apa? Nominal duit itu tidak bisa dikatakan orang yang punya duit sekian itu orang sugih, belum tentu. Tapi nang asli ngarannya sugih, hati merasa cukup. Biar berduit paribahasa di kantong 100.000, tapi pikiran tenang, sugih. Kayak itu orang. Ada sugih versi kita di kampung ini lain, Pang. Orang kampung wadah kami ya. Mun wadah kami ulun kada nyambat di Anjir lah. Ulun nyambat wadah kami. Tahu bilanya sama tuh, iya tak? Wadah kami ngarannya orang sugih itu rumahnya ganal. Wadah kami nih, imbah itu perabotan rumahnya lengkap. Sapida motornya paling rendah Scoopy. Bilanya tak tinggi lagi PCX ABS. Nah, imbah itu di halamannya ada mobil. Kemana-mana bilanya saruan, bajunya mereknya Sesesa. Di tangan ada galang emas, biniannya neh. Nah, imbah itu muha mancarunong. Itu wadah kami, arti orang sugih. Tahu am di Anjir nek. Ada tahu lon nah. Bilanya kayak itu wadah kami, tuh badahan orang sugih tak? Badahan orang sugih. Nah, kira sama aja Bang leh antara kalau awan Anjir nih kira sama aja Bang. Bila kayak itu badahan orang sugih. Padahal arti sugih sebujurnya al-ghina ghinan nafsi. Ngarannya sugih itu hati, tenang, damai. Itu sugih. Orangnya berdiam di tengah pahumaan aja. Di tengah pahumaan berdiam. Tulin menyaurangan rumah di pahumaan. Tapi sidin hutang kada ada bisi. Lawan orang kada ada bermasalah. Bila hendak makan pupuyuk munjun. Bila hendak makan buburak menyapong. Bila hendak memutek rambutan ada di higa rumah. Bila hendak makan hintalo ada itik bisi kurungannya di belakang. Asa hendak makan hayam sumbali hayam gaduhan seorang. Sugih. Kada ada pikiran apa-apa. Sugih. Kena sidin jam sawalas datang mau unyar-unyar awak beribas-ribas di padang tagah. Sidin aur awak je sidin aku berdiam kada nyaman. Jam 11 naik ke rumah. Kada turun sidin ke pahumaan kecuali berduha dulu. Sembayang duha dulu. Kena naik jam sawalas mandi guring kailulah menghadang juhur. Kena tuntung juhur sebelum juhur atau sesudah juhur makanan sidin. Kena istirahat ke kamarian tuh duduk. Asa hendak liur makan kanas mutek dihiga ada betanam kanas. Asa hendak memakan gumbili menyungkal sidin.
jarang gumbili hapok-hapok cacap ka nior nggih pun gerak nggih ha itu asa dulak artinya nang bejarang besanga cacap ka gula asa hendak liur nih makan pisang goreng nah bang pisang dihiga nyamannya pisang mantah nyaman dimakan asa hendak pisang batilanjang pisangnya nama batilanjang nama ulah batilanjang hungang nyaman lo sugih orang kayak itu ulun melihat arwah nini bahari kayak itu kuitan abah di baruh berdiam kuitan abah tuh menyaurangan rumah di baruh fasilitas serba lengkap biar balistrik kan ada balistrik sini mikir akan bayar listrik ada nah itu lo keuntungannya kada balistrik bila malam aki ada atau mun kada ada aki strongkeng di baruh tuh ingat benar ulun lagi halus bila subuh hendak sarapan kakurungan itek mambil hintalo nini bagaduh itek gak aja itek gigir ulun nanti ngambil hintalo hinta masakiakan kena malam asa hendak makan burung menyapong puak di baruh bush dibingkas datang buburak sembale sanga laring-laring nyaman makan buburak tapi orang batianan makan buburak mau kawaja gampang kena anak kayak buburak ujar anak kayak buburak pandir aja taros nah apa umanya lagi magidam buburak dimakan ujar aja pang kada ada jua pang pasti makan buburak nah dasar nyaman hawa-hawa pahumaan jadi bila malam-malam nih kumpul kena lawan anak cucu nini itu rame bapak pandiran abah tuh sudah di luar dia berdiam arah kapurai sudah keluar berdiam kena abah nih membawa ulun kawadah nini karena dibawa nini itu bahari bidan baranak lawan pak urutan wah ini acil nama nurun bisa berurutan nah kayaknya bisa tak ulun tak bujur soalnya ulun nih bahari lahir bahu timpang sabalah bahu kiwane nah taturun sabalah tapi tak kujur sorangan jadi ja arwah julak utuh nih kena ganal bisa jadi paurutan nah arwah julak nyambat tapi belum pang lagi karena bilanya karena jamaknya bisa berurutan tak tontong karena caramah berurutan belang mbak pak guru jakawala beurut hon guru namu uruti kayak pak orang seorang namu uruti pak guruan ilmunya dasar karena jamaknya biar kadang kawa ada kau di apa-apa nah itu tak nyaman nah itu tuh sugih nah itu tak nah lain mun pandinian ulun di pintangan mama tuh hidup dasar di luar sudah di kampung di luar bahari nini itu penyugihnya rumah panggung nang tinggi bahari belum ada orang bisi piring papaci nini sudah bisi di kampung tuh piring seng berataan piring seng makanya orang tuh bahari muring seng ya mana kekanakan bilang muring seng pulang tuh muring benar tuh hingos bapalit kehiga tuh muring seng ngarannya lagi rumah tinggi orang bila hendak baaruhan minjam piring ke wadah nini ulun sukih nini itu bahari sidin petran karena kayak itu pejuang bahari sampai ini kayak meninggal nini dapat petrannya nah nini kuitan mama nih pananambaan orang maok bisa nini menambai Bismillahirrahmanirrahim qadratullah bacaannya nih hayun menyediakan kehendak hambanya Allah darah gaurah hampadu Rasulullah mana yang kuning mana yang putih mana ya Rasulullah tawar Allah tawar Muhammad tawar baginda Rasulullah berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tuh tak tambah maok bibinian tuh bisa maok haning kepala imbah baranak salah pamakan tamakan tarung buririt yalah tarung buririt tahu kada tarung pipit udah hamil di kalauan nyambat tarung buririt maok kepala minta aja banyuwan ini ampih langsung kayak Nabi lah hendak beranak kawadah nini juga minta palungsor la ilaha illallah turun budak di patapaan la ilaha illallah turun budak di kalimpunan la ilaha illallah turun budak umpat di air la ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa
berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Samuaan nama minta palongsor lawan nini kada suah ba operasi. Kan eta karena zaman itu alat operasi kada tapi ada. Berkat la ilaha illallah itu. Ya tuh bujur bacaan ampun nini bujur. Nang taganjil tuh nang subarangan sungai, nang bisa bari palongsor sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Ajar. Ini nang camohin tuh. Ampun nini bujur je. Nini bahare. Bila ada orang karena bisul, bacakan nini baung bungkak, babi bungkak. Wama yasturun, imbah baung tu bangkak, babinya bangkak, turun jadi nek. Pau pacah berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imbah nini manguboy maraang bisul orang. Pau keluar butuhnya. Ampih hamba bisul. Han nini bahari. Barataan ilmu sidin diudal sidin lawan ulun. Jadi mun pian hendak minta banyu ayuha. Han napa generasi penerus ya Pak. Aku jan ini lawan utuh nih aja percaya, lawan lain kada. Nang lain kada tapi pendapatan bila dilajari utuh nih sekali dua kali jam baca ya kan hafal. Itu sebujur nini baca ulang ini sekali lagi hafal dulun. Dua kali jen ini baca kan hafal. Cuma kada ulun makai juga. Ulun bilang bari palongsor baranak namana di kitab itu nanti dipakai karena ulun sekolah pondok. Ulun kada makai ampun nini kada salah sidin keyakinan kuat berkat la ilaha illallah tu sidin mantap. Ulun belum tanto mantap. Musiah ulun makai berkat-berkat nginto pas kada kabul. Ulun karena dipengaruhi kitab. Lalu bila orang minta palongsor baranak baca akan Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bi kudratil malikil ma'bud. Itu orang pondok. Bila orang minta tatamba bacakan salawat penyembuh. Itu lain versinya tapi sama aja pada maniop. Nini maniop seorang maniop bacaannya lain dinto. Nah itu kisahnya tuh pian. Pian mau hendak mencari manakib ulun rame lagi ulun lagi halus. Mandian, tajunan, menjawab bigi para, bahari kena batindik. Tapi ulun nih bisa juga bungol lagi halus membungulani kawan bisa. Ulun jujur aja, lagi halus membungulani kawan. Bila batindik bigi para, tahu lah yang bigi para, biji gatah itu rame lo kanakan, dok ya batindik. Ulun bigi salak. Kayak apa hendak menang kalah aja bukan yang ini bigi salak. Buhannya kan dia sadar ulun menindik terus hingga pacah ampun buhannya. Sakali buhannya malah boh jebungulan ya nor bigi salak. Antuk kebungulan ulun bahari itu. Tapi itu jangan disambat lah ke orang lah. Cukup sih sini aja kan. Nambah lihat streaming berapa ribu. Bahari bigi salak itu zaman kakanak itu. Ya Allah, nah, jadi sugih hati itu nak iya nyata. Sikit kena kita habiskan sampai ke sini. Wa qiraatuha dan membacanya 41 jasidin tuh dalam kurung. Marratan 41 kali fi majlisin dalam satu kali majlis. Sekali duduk maksudnya. Sekali duduk kawan baca Yasin 41 kali. Mahok nontongkan gini berapa jam ini baca Yasin apalagi nanggalai makin nyai Yasin wal Qur'anil Hakim sampai 41 kali bulik la ilaha illallah. Ndak membayangkan ulun nan capat aja mahok pian. Tapi panglihatina napa jasidin mujarrabun mujarrab sudah teruji liqadail hajati untuk mengabulkan hajat, khususnya hajat nang barat-barat. Apa kira hajat pian nang barat benar? Pokoknya tahun ini aku harus naik haji. Kayak apakah caranya? Duitnya dede. Baca Yasin 41 kali. Tuhan ulahkan kena jalannya. Sekali sudah sampai, kabul ampun sidin. Pas orang sugih ma ambil bini.
langsung tulak haji tahun itu juga. Padahal dia ada bisi duit, orang sugih mengambil bini, tapalaki orang sugih nyaman tulak haji. Alhamdulillah. Kan sama ulun tulak haji ulun kada banyak bayar. Ulun orang bayar tulak haji tanpa antri 200 berapa bayarnya. Ulun kada. Munnya ulun bayar seitu duitnya kada mayu juga. Napa? Alhamdulillah orang berucap guru pian kada perlu bayar macam-macam, bayar tiket haji. Tiket haji bolak-balik. Julun berapa? Bayarnya mun banyak ulun kada wani juga. Kada aja 40 juta mayo am. Oh julun mau 40, ayo ha. Apa orang 200 berapa? 2,5 lebih jutanya. 250 juta ulun kada sawat berapa? 40 juta aja bayar. Di sana belanja orang, makan orang, nyuap seorang bang. Cuma maksudnya menukarakan makanan orang, beratan orang. Ulun duit tuh paling gasan sedekah di sana sedikit-sedikit. Alhamdulillah tuh kayak itu kada tapi banyak modal. Tapi kalah pang ulun nih sebujurnya lawan orang yang banyak modal. Kenapa? Orang tulak haji itu makin banyak pengeluaran, makin banyak Tuhan membalas bubulikannya. Ulun 40 aja. Jadi kira berapa Tuhan balas ampun ulun nih. Seikitannya bapak. Nah tapi alhamdulillahnya tuh apa? Saraba nyaman, fasilitas nyaman. Nah tulak kami nyaman. Di imigrasi kada cerewet, kada diperiksa nang rewel tuh kada. Mbah itu masuk ke sana nyaman, dilayani. Mbah itu hotel di Mina, parak lawan pelontaran. Nah, parak mabit tinggal mabit 1 mat kena boleh ke hotel. Nah, tontong melontar bulikan ke hotel. Hotel parak pelontaran. Nyaman. Kami kada kemah hotel di parak situ. Mun kemah kan kada ini hotel nyaman munnya kan melewati terowongan bubuhan reguler kami kada sut langsung nyamannya ulun jaka ada sabida tinjak juga nyaman mengunguli leng kayak itu luas pang areanya lah berjalanan kami nyaman kayak itu ya alhamdulillah kayak itu di kamar bertiga aja ulun bertiga lan Buya Ar-Razi sakamar, Buya Ar-Razi Hashim sakamar napa kada suah tamimpi hendak tatamu sidin tok kada suah mahayal tatamu kah lawan sidin raw sakamar kamar mandi bahaupan sakamar napa makan beimbayan rame tak kumpulan lawan orang alim alhamdulillah kayak itu ngarannya tulak sorangan leh nyaman bulik bedahulu ulun 2 hari mbah melontar bulik lagi kada hendak belewas ulun panas di sana panas ada hendak belewas bulik lagi sih nyaman tiket nukar seorang nyaman tulak kayak itu tuh nyaman kayak itu ya hamunya hendak 4 ayo hapian pasangan niat mau hendak 4 kena mau huluakan tapi bayar ya kan ulun masa nanti tukang huluakan kada dibayari kan lapah juga kayak itu ayo guru aja kita tulakan pian bayar seorang boh iya am nah jadi jasidin mujarrab untuk qada hajat kadzalika qiraatu tabarak seperti itu pula padilat membaca tabarakalladzi biyadihil muluk wal muzammil surah al muzammil wal laili idza yaghsha wa alam nashrah laka sadrak wa hudurul masjid ba'dal adzan hadir ke masjid sesudah adzan ini termasuk amalan juga wa tarku kalamid dunya ba'dal witir meninggalkan bepandir masalah dunia imbah sembahyang witir padalika sababul ghina kesemuanya itu penyebab sugih baca yasin baca tabarak muzammil al-lail alam nashrah datang ke masjid bila orang adzan jangan bepandir dunia bila imbah bawitir ini barataan penyebab sugih nah hingga situ dulu panjang lagi pembahasan kita karena kita sambung wa min mafatihir rizki kira itu inna anzalnahu ila akhirih hingga situ dulu lah minta ridho minta halal minta maaf amun ada salah ada khilaf mudahan hadir barataan panjang umur sehat walafiat diluaskan rezeki nang halal
kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak, anaknya paasian, salihin salihat, mudahan kita hidup barataan berberkat, selamat dunia sampai akhirat, kada meninggal dunia kecuali sudah tulak haji dan umrah, kada meninggal dunia kecuali sudah tamimpi Nabi Muhammad, kaina kita mati masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul lawan Nabi Muhammad di dalam surga, amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa ahdi wa balligh wa taqabbal wa atib thumma qara'na min anwa'il khairat ya hadzal masjid al mubarak hadiyatan wa awsilahu rahmatan nazilah barakatan syamilah sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalik wa nuhdihi ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi jami'il anbiya wal awliya wasyuhada was sulaha wal ulama jami' masyayikhina muallimina wa abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina dhawi arhamina dhawi al huquqil wajibati alaina wa li arwahi jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat aina makan wa aina ma hallat arwahuhum wa khususan liman la zaira wa la dhakira lahum awsil allahumma thawaba dhalika minna ilayhim waj'alhu nuran yas'a wa yatala'lu baina aydihim Allahumma ij'alhu fidaan wa fikakan wa najatan wa salamatan lahum minan nar. اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفساد والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. أذان.